Geutanyoe peugah droe meuiman, peugah droe Islam, peugah nyoe, peugah jéh, buet sapeue tan. Nan teupeue ancaman keu geutanyoe. Nyoe seumoga bék lé teuranca teumalam nyoe tapeuglah droe teubacut-bacut. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka wailun nyang ka lheueh geukeubah lé Allah, keu soe geujok neuraka wailun nyan? Keu ureuëng nyang beriman, tapi ureuëng nyan han geutem peubuet peurintah Allah. Peugah droe meuiman, nyang geuyue lé Allah Taala sapeue tan tapeubuet. Han sép tapeuglah droe bak neuraka deungon cara tapeugah-peugah beriman mantong. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan ridha Allah, dengan maunah dan maghfirah Allah kepada geutanyoe banmandum nyang na di sinoe, nyang na di dalam lampôh syeuruga nyoe. Takheun lampôh syeuruga karena na catatan ribatul ilmi min riyadil jannah. Balai tempat menuntut ilmu agama ataupun tempat yang telah dijadikan sebagai tempat belajar ilmu agama, maka tempat itu bagaikan satu tempat yang digambarkan bagaikan tempat di syurga. Artinya, mulai dengan tempat nyan, mulai di sinan sehingga hamba nyan trok dalam syurga. Pakon tapeugah trok dalam syurga? Nabi neupeugah, "Likulli syai'in tariqun." Ke mana pun kamu ingin berjalan, maka tentu kita memilih jalan yang lebih cepat sampai kepada tempat tujuan. Adat geutanyoe manusia, watée tajak beurangkaho, tapiléh jalan nyang leubeh toh. Meunan cit óh watée tawoe, tapiléh jalan nyang leubeh toh. Karena dalam perjalanan, dalam musafir ke mana pun kita berjalan, tentu saja kelelahan sabe-sabe tanyoe rasakan. Makanya Allah Taala neubri bantuan, neupeumudah urusan lé Allah kepada ureuëng nyang beriman, yang menjalani Islam, selalu ada saja kemudahan. Termasuk dalam perjalanan geutanyoe tajak beurangkaho nyang neukira safir nyang panyang. Allah Taala mudahkan urusan jeuet jamak dan kasar sembahyang. Brat masalah meunyoe jeuet peuseuk watée sembahyang, hana i ateueh nyan peuraturan. Hana soe keuneuk reuloh watée sembahyang keucuali bak watée droe, keucuali droe Allah nyang tukang ubah. Allah Taala neupeumudah urusan bagi ureuëng dalam peurjalanan. Nyan na simak beugét. Laén treuk ka hana meupeue, tapeugah nyoe hana meupeue, ilôn hék peugah, meutamah brat sakét, teubah taduek hék nyoe. Ha, faedah tan. Ha, nyoe neusimak, karena gohlom teuntée ék lôn duek treb, mak. Ha, nyoe ka bandum man saboh nyan ka lôn teulipun, gurée gantoe hana meurumpok, neukeujeuet ka payah jak droe. Andai kata na meurumpok gurée gantoe bunoe, teuntée saja sigohlom lôn gantoe, lôn peugah haba ngon Abi di sinoe, dan lôn peugah haba ngon Abati di Samalanga ataupun Abati Batée nyang kamoe kheun, ngon Teungku Abdul Wahab. Teutapi ho nyang lôn hubungi, lôn peugah bak Abi di sini, Abi na acara na. Lôn peugah bak Abati di Kuta Krueng, di Abati pih na acara. Dudoe lôn teulipun, lôn peugah haba ngon adék, bak Teungku Jarjani, i gobnyan pih na acara droe. Dudoe na lôn hubungi ureuëng laén sidroe dua, mandum na tugas. Ka keuh Lôn keuneuk peugah teupaksa, memang mupaksa. Meunyoe mupaksa keupeue neujak, Abiya? Kareuna lôn ureueng beuet. Meunyoe jeumot lôn hana takheun paksa, tapi kareuna beuet lôn, sehingga payah lôn paksa jiwa. Lôn paksa tuboh, lôn paksa nafsu, bék peungaroh lôn. Meunyoe ikheun lé até brok lôn, hai bijak. Hana meuho taju nan sakét keu kaéh geudeh mumpu atan. Kan geuteupeue sit sakét sampai peuleumah akai brok. Peugah bak ureueng nyoe, meunyoe teukeudi hana tajak peuki, meunoe biak ngat glah-glah, ya awaknyan pih sama ngon pikeran brok lôn. Ngat mangat bak haba bak tapeugah tajak ju rumoh sakét, opname ju. Memang cit badan ilakée opname, meunyoe inoe lôn jak rumoh sakét, inoe jipeugah hana ibi woe. Karena ka lheueh lôn jitanyong ka padum-padum geu, iyue rehat, iyue istirahat lé. Nyoe lôn paksa, beutôi paksa. Lôn paksa jiwa lôn. Lagée neupeugah dalam kitab Dalail Khairat, bak doa penutup daripada Dalail Khairat, "Wa takasulana anit taati wa hujumana alal mukhalafati fa ni'mal mustaka." Tanyoe geuyue mohon bak Allah, geuyue meulakée sabab Allah Taala nyang jiubah. Beutatem meuseuleuah untuk tapeugah bak Allah, seumoga Allah Taala geupinah daripada sifeuet takasul. Takasul nyan meunyoe keu ureueng tuha beu-o siet, meutukok leubot. Meutukok leubot beu-o siet kheun ureueng jameun. Sang nyoe sang kon. Jadi, untuk tapeukon ata nyang memang ata nyan nyoe, ka teuntée nyoe, tapi bak geutanyoe ipeugah lé nafsu teukeun, nyan pih lawan. Seumoga peurlawanan nyang lôn peubuet malam nyoe, nyoe kon jeumot lôn. Hana kupeugah lagée na peue tak som-som. Na ikhlas neujak malam nyoe biak? Hana. Sampai teuma hana ikhlas, hana kutoh peue ikhlas. Hai cicot tu ka bunoe ka. Nyan lam mantong mupep-pep dari phon jih sampai trok keunoe mantong berigen. Berigen karena badan sakit. Seumoga lôn malam nyoe geubri pahala lé Allah kon bak ikhlas. Bak lôn lawan beu-o. Sabab bak geutanyoe ureueng nyang hana meu'oh saoh nyoe lagée modern geutanyoe, jeumot hana barang. Lagée talakée ikhlas bak ureueng kriet, pajan na kriet. Pajan na ikhlas bak ureueng kriet. Igat nyan teutap ikhlas bak 2.000, 1.000 teungoh. Nyan kabeh ikhlas geuh. Meunyoe talakée 5.000, pake sampai teuseupôt. Tapi peunyakét nyan payah talawan. Maka, dalam Islam, nyang bék tapeugah Allah Taala hana sayang geutanyoe, hana geubantu geutanyoe. Geumeudamé lé Allah Taala ngon peukara nyang memang peukara nyan brat bak geutanyoe. Allah Taala nyang bri brat, Allah Taala na geuwi memang nyoe brat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana, dalam Al-Quran sampai deungon Nabi. Hana cobaan geujok lé Allah, keucuali Allah leubeh neuteupeue geutanyoe hamba nyoe ék tajalani dan ék tateurimong. Ék tasaba di ateueh putra nyang geujok lé Allah. Han salah jok. Sehingga lé geutanyoe ngat beutôi-beutôi ék tateurimong, geuyue jak beuet, geuyue jak meurunoe. Nyang neupeugah, "Innallaha ma'as sabirin, innama tuwaffauna ajrus sabirin." Allah Taala nyang tukang balah, Allah Taala nyang tukang bri balasan keupada ureuëng nyang beusabar. Pajan geubri pahala lé Allah Taala di ateueh ureuëng saba. Nyang tasaba lé geutanyoe gohlom geubri cobaan lé Allah. Tapi óh watée hana meuho tajuli barô tasaba, nyan na geubri pahala laén. Pahala saba ka inan itu. Nyang geukheun saba, gohlom geubri cobaan, geutanyoe memang ka siap. Apapun yang diberikan Allah, oleh Allah, geutanyoe tenang dan aman. Maka dalam geutanyoe musafir, musafir inoe dunia, Allah Taala nyang neupeugah dalam syariat, geubri jak, mudah urusan, Geupeumudah urusan lé Allah nyang geukheun musafir mubah, jeuet peuseuk watée meugreb bak isya, jeuet cok watée isya mé bak meugreb nyang geukheun jamak takdim. Meunan cit luho ngon asa, jeuet tarek asa keunoe bak luho, jeuet mé luho keudeh bak asa. Artinya, kita diizinkan tidak salat pada waktu yang telah ditentukan. Tapi sembahyang tetap wajib. Kon ék sekadar jeuet peuiseuk, jeuet koh rakaat. Dari peuet rakaat jeuet peugöt dua. Nyang bék reuncana jamak seumayang suboh bak luho. Nyang gohlom na peuraturan. Dan bék reuncana kasar seumayang suboh, tinggai saboh rakaat, payah saleuem sidroe. Nyan tateumé nyan watée ka lheueh tabeuet. Dan na meutuléh lam kitab, geutanyoe wajéb seumayang watée ka trok watée, meunyoe ka lheueh taseumayang dalam watée, meunyoe ék taseumike lé geutanyoe seb modal geubri lé Allah, geupeumudah urusan geutanyoe lé Allah. Adak pih sangat tadeungoe nyoe-nyoe kon, tapi lagée nyan. Contoh, nyoe watée isya. Nyoe tabeuet lé siat. Ngat mupeue tapeugah siat treuk mupeue. Berarti meunyoe tajak beuet, meunyoe bit tabeuet lagée nyoe keujadian. Dan nyan kon tajak karang-karang agama, takana tapeugah. Dan ubé jeuet tapeugah. Geutanyoe nyoe ka lheueh taseumayang isya. Lheueh taseumayang isya inoe gampông, geutanyoe nyang peureulée, suboh eunteuk bék payah seumayang. Na cara? Nyang ka neuteupeue droe na cara? Na seuôt, nyang hana berarti hana cocok droe kupeugah haba inoe meunan nyang kuawoe nyoe. Ka meunan, na cara ngat bék payah seumayang suboh singoh beungoh? Hana. Nyoe tanyoe ka lheueh taseumayang luho, peureulée geutanyoe bék payah seumayang asa sampoe ngon lusa. Na cara? Hana. Berarti payah taseumayang. Ha, nangis. Berarti paneuk that mantong tabeuet. Nyoe ka lheueh taseumayang luho inoe Sigli. Geutanyoe peureulée, bék payah seumayang asa. Kiban cara bék payah seumayang asa? Ci teulipon lam donya nyoe lheueh taseumayang luho inoe Sigli, ci teulipon dalam donya nyoe pat luho lom nyang meusigoe ngon luho tanyoe. Nanggroe teuh. Oh, nanggroe Malaysia, mungken tapeugah Himalaya nyoe, nyoe teungoh luho. Ha, peudeh ju pesawat. Cok ju pesawat pribadi, boh minyeuk, ha, mi na supir, mi supir, mi hana supir, mi keudroe. Trok keudeh Malaya, mantong seumayang lu, na payah seumayang lom. Hai luho nyang ka lheueh taseumayang inoe gampông, trok keudeh Malaya luho. Mantong luho that nyoe, na payah seumayang lom. Nah, hai kadang ka laén nanggroe laén seumayang treuk. Awaknyan luho droe, tanyoe luho droe treuk. Na payah seumayang luho lah? Hana. Kira-kira karab abéh watée luho i Malaya, ci teulipon, nyoe pat luho lom. Bai peugah nyoe luho ideh di Somalia. Nyoe nyang teungoh watée luho, mi Malaya karab abéh watée luho. Trok geutanyoe u Somalia, teungoh luho lom. Peudeh pesawat inoe dari Malaysia, jak u Somalia. Trok u Somalia, teungoh poh 2 lom. Luho lom inan. Jak mita nanggroe nyang luho sabe-sabe, insya Allah, pre seumayang meusibuleuen. Nyang peureulée tatanyong, ék seb minyeuk pesawat. Ék na pesawat Abu Syik di Kubah? Na, ipat bak aneuk galong hai peulé. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, nyang peureulée taneuk peugah, kalau kamu ingin sesuatu itu mudah, jangan geutanyoe seumike, bék geutanyoe cok keusimpulan, ata nyan mudah-mudah ju. Bék mangat-mangat mantong pre seumayang inoe gampông mumpue cap tan. Meunyoe pakat pre seumayang beusi pangkai. Insya Allah Taala, Allah Taala geupeumeu'ah. Nyan pih meunyoe teukeudi taniet dari sinoe taneuk wét-wét ban saboh nanggroe bak luho sabe-sabe, peue tujuan nikah ka wét-wét nyan? Ngat pre seumayang asa, oh nyan hana geupeumaáh. Nyan ka maksiet geubri lé Allah. Karena geutanyoe ka reuncana mengelak daripada perintah Allah Taala. Nyan sama lagée ureuëng boh jakeuet, igat nyan asa karab trok jakeuet, Ka hana meukat lé. Kira-kira 15 uroe treuk keuneuk keu mira, ka jok kidée-kidée keu gob. Lôn hana kumeukat lé. Pakon bék keunong jakeuet. Óh watée ka lewat thon keunong jakeuet, ka gak mita kidée laén lom. Lagée ureuëng na kaméng geupeuet ploh boh, asai karab trok 40, lam sithon nyan trok 40 boh, asai karab trok 40 boh, ka peubloe saboh. Beu 39 sabe-sabe. Ék na wajéb jakeuet, jakeuet hana wajéb, uroe kiamat geutanyoe guci wa. Oh, geutanyoe guci hana peue-peue, hana geutanyoe geutanyoe. Guci geutot, geutanyoe geupasoe dalam. Tatanyong lé, "Ya Allah, kupeunetot lôn, hana kutot kah lôn kutot guci. Man tutong lôn goe, kupeukaduek lam guci, meucarông ka teubiet laju." Man ék jeuet tateubiet, geujaweueb lam Quran, "Falamma aradu ayakhruju minha u'idu fiha." Ureuëng nyang na lam nuraka mandum reuncana teubiet, ék thé geuteubiet, Allah geujaweueb, "U'idu fiha." Di saat mereka mau dekat dengan pintu neraka, u'idu fiha. Dikembalikan mereka kepada tempat semula. Peureuséh lagée ureuëng geurutok padé lam tika. Geuman bak ujong, watée geusintop, meusintop padé, meusapat padé keudeh bak tika. Keudeh bak teungoh tika. Maka, hai mak meutuwah, hai ayah-ayah lôn tuan, dan mandum para muslimin dan muslimat, Nabi neupeugah, peue neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in tariqun." Jak beurangkaho, teuntée saja tanyoe tajak rot jalan. Jalan nyang geutanyoe piléh ngat bagaih trok bak teumpat tujuan, teuntée saja jalan nyang normal. Han tapiléh lé geutanyoe seucara akal sehat, han tapiléh jalan nyang jeuet keu mudarat tuboh teuh, ataupun jeuet keu rusak harta. Ho nyang tajak na jalan, taneuk jak u Medan, na jalan untuk trok Medan. Untuk jak u Medan, jeuet jak dua boh jalan, bahkan kon dua boh, meulimpah jai boh jalan dari Sigli tabeudôh, taneuk jak u Medan. Ho rot tajak, beurangkaho rot na jalan. Cuman meunyoe geutanyoe ureuëng waras, teuntée saja tacok jalan nyang leubeh toe untuk trok u Medan. Jeuet jak rot Jeunieb laju keudeh u Langsa, jeuet jak rot Banda likeue Aceh Selatan. Soe bagaih trok tabeudôh dari Sigli, rot Banda Aceh tajak u Medan. Ngon tajak rot Lhokseumawe ju keudeh u Medan, soe bagaih trok. Nyan teuntée saja geutanyoe tapiléh jalan nyang leubeh bagaih trok. Meunyoe tatanyong keu toe, toe dari Sigli tajak aju keu timu, insya Allah taseutôt jalan nyang kana nyan trok u Medan. Dibandingkan tajak piléh rot Banda Aceh. Meunyoe tapiléh rot Banda Aceh, nyan hana meucéh jak rot Aceh Selatan, jeuet jak rot Butong. Ha, trok keunan u Jram, ha, ya ék Gunong Butong. Ho tatreun, u Takengon. Man trok u Takengon, ho tawét lom, ho nyang galak teuh. Peue keu tawét u Gumpang, ataupun tawét keudeh, peue kheun trok keunan, daerah Pameue, peue keu tatreun u Gumpang lé geutanyoe, ada galak, hana tawét keudeh u Gumpang. Ho tagisa, tagisa aju u Takengon. Meunyoe tajak u Takengon, ho rhot, rhot u Bireuen. Meunyoe tatreun rot Gumpang, ho rhot. Rhot Sigli lah. Mau Medan pajan trok, hai keupeue jalan nyan tajak. Ka na salah gob man droe teupiléh jalan, geutanyoe droe teusupir. Hana meucéh jak rot nan pih jeuet, ho rot tajak. Medan pat iduek, tabuka kompas, tabuka Google Map, intang teuh iduek Medan. Seutôt jurot rot uteuen nyan nyoe. Ha, jak aju keunan, nan keunan u Tunong, ha, rot Tangsi, tajak aju bacut-bacut meurumpok klueng langue krueng, meurumpok uteuen tamong lam uteuen, meunyoe jeuet keu 4 rimueng, bèk peugah-peugah bak gob. Trok tu Medan, tapi resiko jih rayeuk. Oh, hana tajak rot gunong jeuet cit. Ho rot tajak mah, jak rot laôt. Ha, jak aju keunan u Barôh, trok keunan bak Binéh Pasi, ha, cingieng ju jalo beurangkari, meunyoe peureulèe bagaih trok ék buet rayeuk bacut, meunyoe peureulèe trép trok jak ngon teupak. Nyang u Medan trok meunyoe ék teulangue. Tapi tanyoe jalan toh tajok. Nyan tentu saja kita akan memilih jalan yang lebih tepat sasaran. Nyoe kepada adik-adik yang teungoh beuet inoe nyoe bèk kajak taho. Lôn peugah haba hana trép kadang, na peue keuneuk peugah ngon awak droe keuh, Dan taneuk musyawarah malam nyoe ngon mak aneuk miet, ngon yah aneuk miet. Meunyoe imat musyawarah, alhamdulillah, meunyoe hana imat musyawarah, berarti nyoe hana tapeugah sapeue lé bak ureuëng droe. Nyoe tajak tajak musyawarah, taci jak peugah, taci mupakat. Meunyoe memang cocok tapeujak, meunyoe kira-kira lôn kupeungeut droeneuh, berarti lôn hana kujak lé keunoe. Ngon Nabi lôn meusaudara, lôn keuluwarga, bahkan gurée, ngon ureuëng droeneuh lôn hana urusan lé. Ka teurimong malam nyoe. Bék na peuék pungo droen bak lôn. Ilôn pungo droe bohong puléh-puléh lé. Jadi bék tamah-tamah peunyakét droeneuh. Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. Artinya, tuntutlah ilmu agama, insya Allah kamu sampai ke syurga. Bunoe tapeugah beu, ya, apa bunoe? Ribatul ilmi min riyadil jannah. Balée teumpat beuet, dayah, saboh teumpat nyang teumpat nyan ka tapeugét keu teumpat beuet. Min riyadil jannah. Kamu berada di tempat itu yang lama. Kamu gali ilmu agama yang benar. Kamu istiqamah dengan ilmu itu. Artinya mengamalkan ilmu yang telah dapat, yang telah engkau dapati. Insya Allah gata akan trok dalam syurga. Nyoe lagée nyoe Nabi neupeugah. Kiban cara ngat bagaih trok dalam syurga? Mita iéleumé nyang beuleu, insya Allah trok dalam syurga. Sabab syurga nyan hana jiôh, boh. Syurga nyan hana jiôh. Iyup tapak tanyoe syurga, iyup tapak rot uneuen syurga, iyup tapak rot wie neuraka. Artinya, syurga dan neraka itu ada pada dirimu. Kamu pilih yang mana? Pilih syurga, ambillah syurga. Pilih neraka, ya ambil neraka. Hana payah tajak keunoe keudeh. Untuk mita neuraka, hana payah jak u Amerika. Hana payah jak u Australia, hana payah jak u nanggroe kafé. Untuk mita neuraka, inoe rawa nyoe taduek leubeh. Neuraka peue peureulée, seb meuinan. Tinggai sagai tuléh nan, peusan kursi. Ega sinong bangai jih. Karena sinong bangai ureuëng saboh, hana kuthon nai lé sinong, sinong budua. Iyue kubah, iyue kubah kursi saboh lam neuraka, peue paléng. Nan duri. Thon na ni ureuëng idara nyan. Hana trok beurita keunoe Sigli? Hana? Jiniak sagai. Kamu baik lé? Awak kah hana ka teupeu? Oh, bit bangai awak kah. Na HP kon ka teuteup beurita ka duka meuenci. Pane na ka leumpok beurita nyan. Na sinong tangon jih, sinong pudo jih, hana kuthon nai lé. Ha? Nikita Mirzani, ya? Oh, ya, nang, ya. Nyoe nyang beutôi mat api, na beurita ke. Nyan gaya hana gak ngon pat teumpat shopping, ya, cuba. Kon shopping tok kamoe peureulée, na beurita nyang peureulée. Si Nikita Mirzani. Tinong bangai nyan. Hai, peusan kursi jih lam neuraka jahanam. Ipeugah kali telepon Malik Rabani, "Yah, yue kubah kursi saboh bupah." Mangkan Jawa yue ureuëng tu. Nyan jih hana payah ijak keunoe ijak keudeh. Memang neuraka nyan na bak barang gasoe. Kon meucéh jih. Adak geutanyoe pih lagée nyan. Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Jalan menuju dalam neraka, biarkan dirimu dan keluargamu dalam kebodohan, insya Allah kamu dipastikan akan sampai kepada neraka. Nyoe malam nyoe tapiléh tanyoe. Nyoe teungoh taduek nyoe, taikrar ngon até droe teuh maséng-maséng, lapor seucara pribadi bak Allah, meunyoe tameusu rayeuk berarti na catatan bak malaikat, meunyoe ngon até tok berarti Allah Taala neuteupeue peue nyang tapeugah. Kita mulai detik ini dan hingga seterusnya, milih yang mana? Kamu pilih syurga ataupun kamu akan pilih neraka? Meunyoe tapeugah piléh syurga, cara bak Nabi. Bék ubah-ubah. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Nyan hana pat tuka taki lé. Karena nyan ka lheueh geukanunkan di Allah. "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Hana pat ubah ata nyang ka lheueh geupeugét aturan di Allah. Maka jalan menuju dalam syurga itu ada. Nyang toh jalan jak dalam syurga, mita ileumé agama. Man ngon ileumé nyan akan trok dalam syurga, trok. Pakon trok? Karena ridha Allah itu Lebih besar Allah Ta'ala simpankan bagi manusia-manusia yang istiqamah dengan ilmu agama. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe hana tajak beuet, soe keuneuk jak peugah agama nyan bak geutanyoe? Dan han sép teungku ngon tajak beuet malam. Leubeh-leubeh jak bak majelis taklim. Nyan pih tajak sibuleuen sigoe. Sibuleuen sigoe beuet. Nyoe malam nyoe barô taneuk piléh jak dalam syeuruga, singoh beungoh nuraka aju sibuleuen ukeue keudeh barô teubiet lom. Han sép, baik inong dan agam. Maka semoga tempat nyang ka geutanyoe piléh nyoe, nyang ka neupiléh lé Abi dan keluarga juga para dewan guru, semoga ini tempat benar-benar sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Rasulullah, yang telah dibicarakan oleh para sahabat. Ha, geupeugah lé Nabi beurôh jih, ha, trah rumoh Nabi, raudhah. Artinya, raudhah min riyadil jannah. Trah rumoh Nabi, yaitu rumoh Siti Aisyah. Ha, bak Masjid Madinah uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe ka lheueh tajak u haji, meunyoe geutanyoe na tajak umrah, ureuëng nyang ka trok keudeh u Madinah, meunyoe ka geutamong dalam masjid, mandum geumeurupah-rupah geujak bak raudhah. Artinya, beutoe deungon makam Rasulullah. Nabi neupeugah, "Hadza min riyadil jannah." Ini adalah, ini tempat ini adalah salah satu daripada kebun syurga. Geutunyok nyan lé Nabi pajan, bak soe neupeugah lé Nabi? Bak sahabat nyang ka neuangkée lé Rasulullah. Para sahabat nyang geukheun sahabat 10, nyang ka lheueh Rasulullah ikrarkan, "Kalian semuanya berada dalam syurga bersamaku." Na 10 droe sahabat Nabi nyang ka neuangkée lé Nabi teungoh Nabi mantong na, sigohlom Nabi wafeuet. Roh mantong na sahabat ban 10 nyang geukheun sahabat 10. Sahabat Nabi kan 10 droe. Tapi 10 droe sahabat hana geuminah-minah inan bak trah rumoh Nabi, keucuali geuminah ka lheueh geupeuizin lé Rasulullah. Beungoh inan, malam inan, cot uroe inan, suboh inan, rab meugreb inan, inan geusabe-sabe. Man na aneuk peurumoh ureuëng nyan? Na. Aneuk peurumoh geuh nyan pih ka ridha. Nyan inan bak trah rumoh Nabi geuduek. Sehingga sahabat 10 nyan geuboh nan dalam Al-Quran. Allah Ta'ala mengabadikan kehidupan para sahabat 10 itu. Allah neuakui apa yang dilakukan oleh sahabat Nabi yang 10 orang yang dinamakan dengan Ahlus Sufah. Ahlus Sufah nyan, nyang geukheun Ahlus Sufah, orang-orang yang ahli-ahli bersih hatinya. Uroe malam geuduek inan geupreh wahyu. Nyang preh wahyu Nabi geutanyoe. Begitu Jibril geutreun geujak peutreun ayat Al-Quran, Nabi phon neupeugah ayat nyoe bak ureuëng 10 droe nyoe. Mereka selalu setiap saat tidak jauh dengan Rasulullah. Kenapa tidak jauh dengan Nabi? Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku dilahirkan ke dunia, diangkat menjadi rasul. Allah Ta'ala mengutuskan daku untuk kalian. Tugasku adalah tugas inti yang mesti aku lakukan. "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku adalah mengajari kalian, memberi pemahaman tentang ilmu agama. Tinggai Nabi neupeugah di geutanyoe lé sahabat, "Kiban cara ya Rasulullah nyoe ngon bagaih trok dalam syeuruga?" Nabi neukheun, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan nyang leubeh bagaih trok dalam syeuruga, nyan keuh ileumèe agama. Pakon ileumèe agama jalan nyang leubeh trok dalam syeuruga? Karena ureuëng nyang sabe-sabe geumita ileumèe, meunyoe geupeubeureukat ileumèe geuhnyan lé Allah, sép syarat bak geubeuet, leungkap ridha geuhnyan teungoh geubeuet, dan meunyoe tapeugah panyang that-that, nyan geupeugah keulaén treuk. Jana ureuëng laén nyang peugah, insya Allah ka neupeugah lé Abi neupeutrang. Ilôn lôn peugah judul mantong karena cerita jih malam nyoe tanyoe watèe singkat. Hana béh tapeugah bak saboh masalah. Karena orang yang beramal yang selalu dengan ilmu yang dia amalkan, orang beramal dengan ilmu yang telah dia dapatkan, tidak ada amalan yang sia-sia. Makanya karena dalam hadis Nabi, "Naumul alim khairun, naumul alim afdal min ibadatil abid." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada 1000 rakaat taseumayang sunat geutanyoe. 1000 rakaat tanyoe taseumayang sunat, han geutuka lé Allah, Nabi nyang peugah, ngon teungeut ureuëng ahli ilmu. Toh ureuëng ahli ilmu? Nyang geukheun deungon ahli ilmu adalah lagée Allah Taala peugah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ulama adalah ureuëng nyang yo keu Allah. Hana ureuëng yo keu Allah bèk jak peugah. Siapa pun dia, teumasok lôn. Hana yo tanyoe keu Allah. Pajan barô yo teuh keu Allah? Meunyoe geutanyoe ka nyoe ulama Allah. Nyang toh nyang geukheun ulama adalah orang yang punya ilmu, yang dengan ilmunya dia tidak mau melakukan sesuatu yang di luar daripada keputusan Allah. Nyang gobnyan peugah, nyang gobnyan fatwa, nyang gobnyan bicarakan, nyang gobnyan anjurkan keupada ureuëng nyang laén. Gurée geutanyoe geupeugah bak geutanyoe, nyang geupeugah nyan geupeugah iéleumé. Pakon geupeugah ata nyan keu geutanyoe? Kareuna lagée nyan geuyue lé Allah. Meunan geuyue lé Allah, walaupun droe gobnyan gohlom habéh geupeubuet. Sabab gohlom teuntée lé gurée nyang peugah huköm agama, nyang peuturi Islam bak geutanyoe, gobnyan ka lheueh geupeubuet droe geuh. Bèk trik tanyoe meunoe, peue teuh patéh haba gobnyan peugah, gobnyan droe geuh meugeujak gohlom. Cuntoh, na teungku geuseumeubeuet bab haji. Gobnyan gohlom geujak u haji, tanyoe taneuk jak u haji. Tanyoe ka trok dalam calon ureuëng keuneuk jak u haji. Tajak ék beuet bak ureuëng gohlom jak u haji. Bèk ilée tapeugah geujak u haji, meu-umrah gohlom geujak. Tapi ata gobnyan peugah lagée na lam kitab, geupraktek lam ikeue geutanyoe. Han tapatéh tanyoe ata gobnyan peugah. Pakon tapeugah gobnyan kiban cara gak peubuet bab haji keu geutanyoe. Gobnyan meumakah hana geuteupat lom. Oh, kon meunan. Nyan meunyoe meunan cara tamike, nyan brat jawai geutanyoe ngon awak jawai-jawai lagée nyan. Gobnyan geupeugah lagée na walaupun droe gohlom geupeubuet. Lé gurée geutanyoe geuseumeubeuet bab jakeuet. Gobnyan meusiaré tanoh hana blang geuh. Droe geuh hantom geuboh jakeuet. Sabe-sabe tiep thon gobnyan ureuëng teurimong jakeuet gob. Geuseumeubeuet bab jakeuet. Jadi bèk tapatéh. Na gurée geuseumeubeuet bab nikah, gobnyan peurumoh bèk ilée tapeugah kana meucalon gohlom na. Jadi bèk tadeungoe. Nyang geukheun, al-jahlu ra'sul khabithah, nyan mbong ureuëng. Nyan teuka bong. Meunyoe hana geupatéh gara-gara geungieng ureuëng peugah nyoe gohlom na geusapeue, gohlom geupeubuet sapeue, nyan kazib dengan agama Allah. Kita pilih kasih dengan agama. Hanjeuet lagée nyan. Maka dalam hal nyoe, dalam kesempatan nyoe, dalam hal nyang tabicarakan nyoe, semoga geutanyoe nyang na di sinoe malam nyoe, tanyoe taduek dalam lampôh syeuruga. Semoga tateubiet lam lampôh nyoe treuk bèk tatamong dalam hufrah min hufratin niran. Semoga kita tidak kembali kepada neraka Allah. Kiban makna kembali kepada neraka? Al-jahlu tariqun ilan nar. Membiarkan diri dalam kebodohan berarti kamu telah memilih jalan pintas menuju dalam neraka Allah. Nauzubillah min dzalik. Nyang geutanyoe muliakan abi beserta keluarga, nyang geutanyoe muliakan mandum dewan guru, nyang ka geubimbing tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe dengan perkara agama, yang telah bersabar dalam mendidik generasi untuk lebih mengerti dengan agama, karena penting agama melebihi daripada penting yang lain. Meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, hana nyang leubeh peunteng dalam udeb geutanyoe seulama beurada dalam dunia nyoe keucuali geutanyoe taanggab nyang neupeupeunteng lé Nabi, nyan ureuëng nyang meuiman nyang beutôi. Kareuna nyang geukheun ureuëng meuiman nyang shadiqin, mukminan shadiqan. Saidina Umar pernah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, mata akuna mukminan shadiqan?" Wahai Rasul, tolong beri jawaban, kheun Saidina Umar. Saidina Umar geumohon bak Rasulullah beugeubi jawaban keu Saidina Umar. Nyoe Saidina Umar nyang tanyong. Ha, pat takalon hadis nyan, Nabi, ya, meunyoe teukeudi ngat leubeh mangat mudah bak neukalon, neubuka kitab Dalail Khairat mantong meureumpok bak sigohlom trok bak bab seulaweuet, ha, lheueh mukadimah, na neupeugah hadis padum-padum boh teuntang keulebihan seulawat, teuntang intisari orang-orang beriman. Kiban hi ureuëng meuiman nyan. Ha, nyan inan jeuet neukalon. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh nyang na inoe dayah, Nyang na neumeudalai-meudalai, silahkan tengok sendiri, lihat sendiri. Meunyo hana salah lôn sang daerah Lumboi-Lumboi 23 meunan. Daerah Lumboi 23, meunyo teukeudi hana salah, tapi meunyo salah lôn lakée meu'ah, neuci kalon na hadis nyan. Rasulullah neuteurimong pertanyaan bak Saidina Umar, "Ya Rasulullah, mata akuna mu'minan shadiqan?" Wahai Rasul, tolong beri jawaban, tolong beritahu saya bagaimana caranya dan kapan saya ini menjadi orang-orang yang beriman dan iman saya ini dikategorikan iman siddiqin. Nan deungoe mantong mak? Nah. Nyoe tanyoe, kon Saidina Umar nyoe. Hana meupat pih tanyoe tinggai. Saidina Umar geujak tanyong bak Nabi, "Ya Rasul, pajan lôn nyoe jeuet keu ureuëng meuiman dan iman lôn roh dalam kategori siddiqin?" Nyang ka neuakui siddiqin sidroe sagai. Tho, Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq. Shadiqin, Siddiq, saban. Nah, secara maknanya sama, cuman kalimatnya berbeda. Abu Bakar, gelar nyang geujok lé Rasulullah adalah Abu Bakar Siddiq. Pakon Abu Bakar geukheun keu Abu Bakar, geukheun Abu Bakar Siddiq? Untuk Abu Bakar diistilahkan dengan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar yang Siddiq. Lawan Siddiq kadzib. Arti Siddiq beutôi, dubna ukuran beutôi bak Abu Bakar, sehingga ureuëng nyang na bak watée nyan hanya Abu Bakar nyang menyandang gelar Siddiqin. Tapeugah tingkat cit mantong, bacut mantong tapeugah. Dalam keulompok ureuëng meuiman nyoe, meunyoe takalon deungon pembicaraan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya, dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali na membicarakan bab iman. Setelah Imam Al-Ghazali membicarakan ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah agama. Agama Islam adalah pondasi kehidupan. Manusia yang tidak mau mengambil Islam sebagai pondasi, maka orang itu tak akan pernah punya kehidupan. Orang yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi untuk mencari silsilah, mencari wasilah, mencari silah untuk hidup dalam dunia, maka orang yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi, sampai dengan kapan pun orang itu tidak akan pernah bisa mencari di mana letak kehidupan yang sempurna. Hanya Islam. Allah Taala geubri Islam ngat sempurna udeb tanyoe, ngat aman geutanyoe. Donya nyoe geupeuduek lé Allah di ateueh aturan Islam. Ureuëng nyang han tem cok Islam, nyan donya-donya that. Nanggroe nyang han tem peudong agama Allah, nyang han tem peujak huköm Allah, nyan nanggroe nyan udeb lam papa. Beurangkasoe nanggroe jeuet, beurangkasoe jeuet pimpinan. Tapi meunyoe andai kata tidak bisa dijalankan aturan Allah, kon Islam sebagai pondasi, kon Islam sebagai asas daripada negara itu, maka negara ini selalu dalam masalah. Man nanggroe geutanyoe nanggroe Indonesia bagi, hai nanggroe geutanyoe nanggroe Indonesia, ada nanggroe Indonesia that lah. Man nanggroe Arab, awaknyan hom ni. Awaknyan oi, tapi kan, awaknyan nanggroe droe. Nyoe nyang taneuk peugah lé geutanyoe aturan Allah. Oh, ka lagée nyoe geujok lé Allah Taala, nyoe keumeunyoe keuheundak Allah Taala keu geutanyoe, bék teuya protes. Kita masih bisa mencari silah, masih bisa mencari jalan keluar. Ad-dinu asasun, pondasi agama, pondasi kehidupan adalah agama. Agama ini pondasi kehidupan. Orang yang tidak mau mempondasikan kehidupannya dengan agama, maka orang itu tidak akan pernah bisa mendapati kesempurnaan. Ya, lagée nyan. Lé Abu Bakar, tapeugah Abu Bakar, bunoe Abu Bakar watée gobnyan ka trok, ka geupeutreun ayat Allah. Ka geupeutreun Al-Qur'an, geupeutreun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Treun ayat, "Wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Treun ayat-ayat berjihad dengan tenaga, harta, dan batin. Dan perintah Allah Taala melalui Rasulullah dengan wahyu, geuyue infak harta nyang kana. Geucok keusimpulan di Abu Bakar, ubena harta nyang Abu Bakar miliki, nyang bék neupike Abu Bakar ureuëng gasien. Bék tapike lé geutanyoe, Abu Bakar geucok ubena harta nyang gobnyan miliki nyang ka lheueh geubri lé Allah, mandum geujak jok bak Rasulullah. "Ya Rasul, ini hartaku. Mulai hari ini, ya Rasul, aku serahkan kepadamu. Silahkan, ya Rasulullah, engkau pergunakan ini semuanya untuk agama Allah." Meusapeue tan tinggai keu Abu Bakar, nyang na tinggai bajée bak badan. Ha, nyoe inoe tapandeng treuk nyoe. Nyang ka jeuet bék mudah-mudah geutanyoe talakée syeuruga, kan hanjeuet lakée, jeuet. Tapi talhôh droe teuh bék sampai geukheun lé Allah Taala manusia hana malée muka tubai. Mana geukheun meunan lé Allah, soe peugah tan? "Mal haya, mal haya'u jiddan," kata Allah. Benar kalian tidak punya rasa malu sama sekali. Meunyoe kheun ureuëng jameun, hana malée muka tubai. Nyang teuh ureuëng hana malée muka tubai. "Wa anta tarju rahmati wal jannah." Kamu mengharapkan syurga dan rahmatku. Kamu selalu mendoakan dirimu, "Aku rahmati dan aku berikan syurgamu." Sedangkan engkau tidak mau beribadah kepadaku. Alah hai manusia, hana malée geupeugah lé Allah. Ka lheueh geupeugah nyan lé Allah Taala. Jadi tanyoe talhôh droe teuh lah. Nyoe keu nyoe peureulée na tausiah. Ha, nyoe keu nyoe peureulée na tabligh. Nyoe lagée nyoe peureulée lé geutanyoe na dakwah. Ha, meunyoe bahasa tanyoe peureulée tanyoe untuk tajak beuet. Ngat tatupat posisi droe teuh. Watée Abu Bakar geujak jok ubena harta, nyang bék takira lé geutanyoe Abu Bakar péng 15 ribée. Nyang bék tapike lé geutanyoe Abu Bakar péng geuh 1 juta siteungoh. Siteungoh tanoh di Madinah. Nyoe kajak. Ka bagi kuih, ba meunan geude kubah. Kubah ilée treuk bagi. Ha, mé keunoe. Ha, tian hana jiôh ngon peuen. Ha, kubah ilée. Ha, teungoh gob peugah haba kaya bagi kuih nyang kongkoi ka. Ha, nyang hana tayue nyan ka peubuet. Boh pajan an geudeungoe nyoe teungoh geuteumajoh, bah. Hampah bék kaya peurunoe lôn. Nyoe ta tublen ku hana paih badan ku. Ha, neungieng tik hék tapeugah haba ngon ureuëng sakét. Ku ié-ié meureumpok jih. Ha? Boh ka jeuet teunang jipo, that treuk kuih nyan that tadroe, lé neumé keudroe ku nak pajoh keudroe, bah pajoh lé awak nyoe mantong. Ha, bék taleuh tamé talakée pulang purée tingkai keupada ureuëng jameun. Ha? Ha, manyang khanduri biya, hai nyoe keu siat treuk keu ka treb that, nyoe ka teungoh 11, lôn poh 11 kuak woe ku nyoe. Ha, neucok kuih-kuih nyang bhôi-bhôi neupuwoe ka that keudeh. Ha, hana buku. Ka Abu Bakar neupeugah. Watée neutanyong lé Nabi, "Hai Abu Bakar, nyoe droen ka abéh neujok keunoe mandum? Ubena harta droen ka neujok bak lôn, neujok pakék keu agama. Peue tinggai droeneuh?" Nyan neutanyong lé Nabi. Neujaweueb lé Abu Bakar deungon sukacita. Sira mubreb-breb rhot ie mata neuteurharu Abu Bakar karena Nabi lagée nyan geutanyong. Nan teupeue geutanyong lé Nabi. Nan teupeue geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasul, apa yang engkau tanyakan sama saya?" Meunoe hai Abu Bakar, nyoe kan ka neumé mandum keunoe. Jai that-that teungku. Siteungoh tanoh Madinah tagaya na. I Meukah geumeuleumpah jai harta. Watée Abu Bakar geuhijrah geujak u Madinah geuseutôt Rasulullah, meusimeter tanoh hana geupeubloe. Ubena harta nyang pernah gobnyan mita baroe jih, mandum geukeubah i Meukah. Geutanyong lé Nabi, "Nyoe nyang toh nyang neujok?" "Mandum, ya Rasulullah." "Man nyoe ka neujok mandum, droen peue tinggai?" "Aku sekarang mendapati Allah dan Rasul-Nya." Boh ka jeuet cit. Droeneuh ka neupiléh Allah ngon lôn. Man ka neuk neupeue neukeubah? Geujaweueb lé Abu Bakar deungon spontan peunoh deungon keuyakinan, "Wahai Rasulullah, mulai hari ini aku tidak lagi meninggalkan harta pusaka kepada mereka." Nyoe neucok sikap jipo. Bang, neucok sikap bék rugoe tabeuet. Ilôn pih bék rugoe jak, paleng kureueng lé geutanyoe beuna saboh peudoman dalam udeb tanyoe. Walaupun han ék mandum, tapi taci ikot nyang bék hana roh tanyoe dalam ureuëng nyang ikot ureuëng nyan. Toh-toh nyang ék taikot bacut-bacut. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, kalau engkau menanyakan sama saya apa yang saya tinggalkan untuk keluarga saya," ka lagée geutanyoe. Itanyoe keubah idée keu aneuk, keubah neuheun, keubah rumoh, keubah tanoh blang, keubah méuh. Ya teukop maté aneuk, teunteuk maté deuk meunyo hana lé geutanyoe. Pat peuduek iman teuh? Pat yum iman geutanyoe? Taboh yum aneuk, taboh yum nyawöng aneuk, taboh yum keuhidupan aneuk ngon méuh dua manyam. Beuna takeubah péng lé geutanyoe 15 juta pusaka keu aneuk. Aneuk teu-17 droe. Hai kana teuco-teuco di dalam. Pusaka 15 juta, awaknyan mantong manyét. Itanyoe singoh beungoh meuninggai, nyang na péng 15 juta, 15 juta nyan han tatem meuseudeukah, han tatem pakék saho, tajak pakék ata nyan keu pusaka, takeubah keu aneuk. Padub teuma ineuk weuek aneuk teutujoh droe nyang na péng 15 juta, meunyoe kon takeubah dawa keu aneuk nyan. Nyan kareuna hana iéleumé teuh. Abu Bakar geujaweueb, "Ya Rasulullah, aku tinggalkan Allah. Aku meninggalkan Allah bagi mereka. Aku tinggalkan engkau, wahai Rasulullah, untuk mereka." Putra pusaka keu aneuk ni raneuk. Toh aneuk Abu Bakar, Siti Aisyah. Soe Siti Aisyah? Peurumoh Nabi. Neutanyong lé Rasulullah keu aneuk neuneumon putra neukeubah. Mulai uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn peumilék bak aneuk lôn Allah dan Rasul-Nya. Aku tidak meninggalkan sepersen harta pun. Aku tidak meninggalkan hak walaupun 1 dirham untuk anakku. Karena aku yakin ini adalah dunia dan akan hilang bersama mereka. Aku meninggalkan bagi anak cucuku Allah dan Rasul-Nya. Nabi mubrok di mata. Begitulah ketulusan Abu Bakar. Sehingga wajar Abu Bakar geuboh nan dengan Abu Bakar Siddiq. Nyan kon kisah pura-pura, biet-biet. Uleue teubiet lam lungkiek batée, ineuk jak cok, kon ineuk jak cok Rasulullah. Geupike lé Abu Bakar, uleue nyan ineuk jak cok Nabi. Beungéh geuh. Geuneuk paroh uleue, ya geujaga Rasulullah. Watée Nabi dalam keadaan hijrah, Nabi watée neuk beurangkat, watée geumeusoe milék lé Abu Lahab, Nabi geutanyoe teungeut lam leumueng Abu Bakar. Nyan keuh nyan pengakuan Allah Taala, ikrar nyang neujok lé Allah. Artinya sertifikat persahabatan Abu Bakar bersama Rasulullah. Dubna persahabatan, dubna sayang Abu Bakar kepada Rasulullah. Allah neuakui. Kon lagée geutanyoe peugah-peugah. Geutanyoe peugah droe meuiman, peugah droe Islam, peugah nyoe, peugah jéh. Buet sapeue tan. Nan teupeu ancaman keu geutanyoe. Nyoe seumoga bék lé teuranca teumalam nyoe tapeuglah droe tabacut-bacut. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neuraka wailun nyang ka lheueh geukeubah lé Allah, keu soe geujok neuraka wailun nyan? Keu ureuëng nyang beriman, tapi ureuëng nyan han geutem peubuet peurintah Allah. Peugah droe meuiman, nyang geuyue lé Allah Taala sapeue tan tapeubuet. Han sép tapeuglah droe bak neuraka deungon cara tapeugah-peugah beriman mantong. Han sép, kiban cit, barô beutôi, lheueh peugah droe beriman, peubuet lagée geuyue lé Allah, keubah putra nyang geutham lé Allah. Nyan barô nyoe iman. Tapi meunyoe meuiman mantong, tapeugah droe amantu billah wa rasulillah, wa bi kitabillah wa malaikatillah, wa bil yaumil qiyamah, wa bi qada wa qadarillah, wa bil qada wa qadarillah. Sedangkan geutanyoe hana tapeubuet sapeue dalam donya nyoe. Preh, inoe maté, malam nyoe rhot lam neuraka wailun. Bék macam-macam. Meunyoe nyan judul nyang geupeugah lé Jibril bak Rasulullah, jai that teungku asoe neuraka nyan, teumasok lôn. Meunan teuh bang ka kupeugah meunoe, hana roh lé lôn iboh, roh lôn. Oh, meunyoe roh droe-droe Nabi hana peue-peue, ka tamong sigoe-sigoe teungoh. Oh, ilôn han kuaté. Nyoe teungoh lôn paksa-paksa droe, walaupun bacut, bék rhot u lam neuraka. Meunyoe bit lôn peubeuo droe, bit rhot. Walam yuqda biqadaillah. Tanyoe beriman, han tatem tunaikan perintah Allah, neuraka teungoh. Droeneuh ureueng inong wajéb taat keu lakoe. Neulawan lakoe adak le that neuseumayang neupeugah droe meuiman, uroe kiamat meunyoe hana neutobat, hana neulakée meu'ah, neuraka wailun. Lé ureueng agam geupeugah droe beriman, aneuk ngon peurumoh geutiek-tiek beuh. Ileumèe agama tan geujok bak gob nyang han geujak jok nyang na ileumèe agama. Nyan ureueng agam nyan neuraka wailun. Itanyoe na ma, itanyoe na ayah teuh. Itanyoe uroe malam tameudawa ngon ma, tameudawa ngon yah. Peurintah Allah, "Wala taqul lahuma uffin." Bèk kakheun barang kapeue nyang jeuet keu weueh até ma, jeuet keu weueh até yah keuh. Meunyoe hana kapatéh lagèe lôn peugah, neuraka wailun. Peurintah lôn bèk berbuat maksiat kepada orang tuamu. Jangan engkau sakiti perasaan dia. Hék that ma tanyoe, yah tanyoe. Allah Taala neuakui, "Wa qul lahuma qaulan karima." Peugah haba ngon mak beuna adab. Bèk tapeugah haba meudeuet-deuet. Itanyoe tameudeuet-deuet ngon ma teuh uroe-uroe malam. Putra salah, wallahu alam. Tapi hingga ngon malam nyoe, tanyoe mantong tapeugah haba nyang hana sopan deungon ureuëng syik. Inoe maté teungoh beungoh nuraka. Hana payah preh teungoh beungoh, meunyoe inoe maté malam nyoe geutanyoe, malam nyoe ju. Peue preh teungoh beungoh, sabab nuraka nyan gambaran nuraka na lam kuburan. Idroeneuh ma, idroeneuh yah. Peurintah Allah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Peurintah Allah, bék ilée maté keuhai manusia, meunyoe gata ka lheueh kujok aneuëk. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi aneuëk tanyoe nyan hamba Allah. Lagée geutanyoe aneuëk ma, aneuëk yah. Itanyoe geupeugah lé ma tanyoe, nyoe tanyoe nyoe aneuëk geuh nyan. Ayah tanyoe geuhôi geutanyoe aneuëk, lé ma geuhôi aneuëk. Itanyoe aneuëk ma, aneuëk yah, tapi tanyoe ngon ma tanyoe hamba Allah, bék tuwoe teuh. Kon aneuëk manyak itoh lé ujeuen geutanyoe na ma teuh. Ha, kon aneuëk manyak imé lé angén. Na ayah teuh. Beumuphom tanyoe, aneuëk-aneuëk tanyoe. Tapi tanyoe nyoe hamba Allah. Allah Taala neupeugah bak ma bak ayah, bék maté keu ilée, beususah teuh geupeugah lé Allah. Ha, nyoe ka kumulai seumeugah nyoe. Ha, nyoe watée kupeugah nyoe ka mulai karena jeuem ka habéh. Ha, nyoe ka poh 11 kureueng 15. 15 minit treuk. Ya habéh. Man hana lé penghormatan laén, Nabi ya. Hai meunyoe teukeudi payah hormat lom, tahormat lom. Peue tapeuhabéh watée keu hormat nyoe, peue tapeugah nyoe ju ilée. Ka nyang peureulée-peureulée hormat ju nyoe jaroe. Ngat tatreun ju tahormat bupah. Jeuet meunan nyoe. Idroe na payah penghormatan. Ha? Ka meunoe bék malée nyoe. Idroe ku biya baru kuasi neuhormat ulée tiga. Ha, tahormat nyoe peureulée. Na payah tahormat lah. Ha, nyan hana ka geujeuet, kupike payah adak. Meunyo ka neulakée nyan hana kuabi. Ilôn hormat ku ilée, oh, nyan hana kuaté. Na woe keudeh. Ha, sabab ilôn pih hana kuhormat droe. Sama geutanyoe mandum inoe. Yang jelas, kita hadir ke sini bukan untuk permusuhan. Nyang ka lheueh na penghormatan bak ureuëng-ureuëng awai meunoe. Dari protokol ka lheueh geupeugah penghormatan, teuma ku ilôn kuat peugah ata protokol peugah lom, man teuntang, punan ka tapeugah ata tasot. Ka. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Wahai orang yang beriman, walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Gata nyang ka lôn bi aneuëk, gata nyang ka lôn bi keuturonan geupeugah lé Allah, na inong na agam aneuëk geutanyoe. Allah neukheun, "Walyakhsya." Hendaklah engkau merasa gusar. Hendaklah engkau, wahai para bunda, wahai para ayahanda, engkau merasa takut dan gelisah. Putra nyang ya gundah geulisah geutanyoe. Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Andai kata geutanyoe maté geupeugah lé Allah, i gata maté teuh, trok malek mawöt ijak cok nyawöng gata. Peurintah lôn bak malek mawöt, lôn yue jak cok nyawöng gata. Nyang bék tapike lé geutanyoe, tanyoe ma muda mantong. Ijih untuk maté hana wajéb tuha cupo, gohlom na rumoh nyan, gohlom na kamuih peugah nyan. Syarat maté udeb. Meunyoe ka udeb tinggai preh maté. Hana geujak pike lé malek mawöt tuha muda. Syarat maté ka trok keunoe donya na udeb, maka nyang na ikeue mata tanyoe maté. Kullu nafsin zaikatul maut. Allah tidak menjanjikan kehidupan kepadamu, tapi Allah menjanjikan kepada dirimu kamu itu akan dipertemukan dengan kematian. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah kamu bermimpi bisa lari daripada kematian. Ke mana pun engkau berjalan, kematian itu ada di depan matamu. Nyoe beuingat teuh. Uzkur, kata Allah, beutaingat lé geutanyoe. "Fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Peringatan, ingat keu maté, ingat keu Allah, ingat keu uroe kiamat, ingat deungon janji-janji Allah. Nyan nyang tem ingat dan sangat bermanfaat meunyoe tatem ingat. Soe nyang tem ingat nyan? Mukminin, orang yang beriman. Nyan kalimat nyan ayat Al-Quran. Na faedah keu geutanyoe, nyoe geutanyoe nyoe ureuëng jak keunoe nyoe ureuëng meuiman mandum tapeugah droe teuh. Beutôi teuma ata geutanyoe peugah nyoe. Nyoe ilôn kupeugah bak droeneuh. Hira lôn peugah bak droe lôn, lôn peugah bak droeneuh. Nyoe teuma bak geutanyoe nyang tapeugah nyoe. Peue keu bak lôn ataupun meunurot droeneuh. Kadai lôn kupeugah tok, nyang kubri buet hana kupeubuet ilôn ata nyan. Naudzubillah min dzalik, tameudoa bak Allah Taala bék roh tanyoe. Bék roh geutanyoe, "Ata'murun nasa bil birri wa tansau anfusakum." Walaupun geutanyoe na buet, le that buet mantong nyang tapeubuet lé geutanyoe hana galak Allah, tapi minimalkan kesalahan itu. Bacut-bacut lé geutanyoe takureueng. Teumasok tapeugah nyoe malam nyoe, ka tho tuoh kadang. Tanyoe beutôi beriman. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe beriman, karena iman nyoe na tingkat nyang ka jeuet beutôi takheun. Etna ukuran iman tanyoe kepada Allah, maka sebegitulah manfaat Al-Quran kepada geutanyoe. "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Ayat apapun dibacakan di telingamu, surat manapun diterjemahkan orang, ditafsirkan, diberikan pemahaman bagi kalian yang ada dalam dunia, tapi meunyoe geutanyoe ahli dosa, tanyoe le that tapeubuet maksiat keu Allah, dosa droe nyang leubeh teuoh nyoe. Hana dosa laén nyang leubeh muphom deungon dosa geutanyoe, keucuali droe geutanyoe. Nyang bit teupeue droe, nyang bit ureuëng hana geuteupeue droe geumeudosa, nyan keuh ureuëng jahé. Karena Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisa," dasar keujahatan dikarenakan keubodohan. Ureuëng bangai han geupakeudeh droe geudesya. Andai kata geupeugah droe geuna dosa lé ureuëng nyang awam deungon agama, gobnyan teutab geubandeng dosa gobnyan deungon ureuëng laén. Oh, desya lôn beu, iji man saboh rumoh ipeubuet desya. Keunan ureuëng keu meunan kah? Inoe rawa nyoe nah. Dum. Na beu desya gob rata simpang peuet ka peugah nyan desya kah man saboh rumoh sapeue tan kupeugah ilôn. Jadi gobnyan geupike meunoe, dosa nyang gobnyan peubuet nyan kon dosa, sabab na ureuëng laén nyang peubuet desya. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam Al-Quran. Bék lé roh tanyoe teungku. "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Al-Quran itu tidak berfaedah. Al-Quran itu tidak bermakna. Al-Quran tidak akan pernah menjadi nasihat. Al-Quran tidak akan pernah menjadi bahan peringatan, apalagi pertimbangan bagi mereka yang sudah lama berbuat dosa. "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Al-Quran akan menjadi satu yang sangat menyakitkan bagi orang-orang yang telah berbuat dosa kepada Allah. Ureuëng nyang gohlom geutaubat, lheueh geupeubuet desya meulimpah jai, gobnyan han geutem taubat. Andai kata na ureuëng peuingat bék neupeubuet dosa, geumupake ngon ureuëng peuingat. Pakon geumupake? Kon ureuëng nyoe teungku nyang pake. Manusia nyang keubeue buet gobnyan, tucoe Nabi Adam hana brok akai. Tucoe Nabi Adam han geulawan agama. Teuma na goe ureuëng lawan agama. Dia sebenarnya tak kepingin melawan agama. Tetapi karena syaitan telah merasuki pikirannya, nafsu telah menguasai kehidupannya, akhirnya dia itu melawan agama Allah. Bék beungéh teuh keu ureuëng peubuet maksiet, tapi beungéhlah keupada dosa nyang gobnyan peubuet. Keu ureuëng nyang peubuet maksiet geuyue sayang lé Allah. Nyang ka jeuet geuyue peugah sabe-sabe. Bék bang ka tangieng lé geutanyoe ureuëng kôb le desya geukheun lheueh buet han tatueng lé lam gampông. Hana taeu lé gobnyan, alah takira ka takira peunyakét lé geutanyoe. Memang gobnyan ka sakét. Meunyoe bit takira gobnyan peunyakét, nyan peunyakét gobnyan meunular dan taék bak ureuëng laén mungken. Nyan leubeh bak virus corona nyoe. Na ureuëng hana geujak beuet. Man saboh rumoh ka hana geujak beuet. Aneuk agam geuna lam rumoh nyan, inong na, inong lam rumoh nyan iteubiet tamong ureuëng. Aneuk agam droe geuna itamong, aneuk agam gob pih na itamong. Na aneuk dara gob na itamong lam rumoh nyan, aneuk dara laén pih na itamong. Hana aturan lam rumoh nyan. Kareuna hana soe jak beuet meusidroe lam rumoh nyan. Até na ureuëng peugah geulawan. Itanyoe dudoe tapeugah. Nyan jih nyan peue ipubuet-pubuet keudeh. Hana tapeugah sapeue lé, khanduri udeb, khanduri maté, hana tapeugah. Kareuna takira gobnyan ureuëng peubuet maksiet. Hai bang, hai yah, hai aneuk muda, meunyoe lagée nyoe tacok keusimpulan, jangan salahkan syaitan itu akan memperluaskan kekuasaannya. Nyang teungoh ureuëng sampéng rumoh nyan teupeungaroh geuh. Ka dua boh rumoh phon saboh sagai. Dudoe ka dua boh rumoh. Lheueh dua boh rumoh, dudoe lhée boh rumoh, dudoe ka saboh jurông. Tapeubiyeu meusithon treuk ka sikhan gampông. Nyoe meutamah-tamah ureuëng peubuet desya lam gampông, nyang teuh lé desya lam gampông, ilôn hana kupeugah desya laén, sabab nyang keuneuk peugah ilôn kon nyan nyang keuneuk peugah. Keuneuk peugah ilôn ata droe keuneuk peugah, nyang laén neupeugah lé ureuëng droeneuh. Dosa di antara salah satu dosa yang neubicarakan lé Rasulullah, tarkul ta'allum min kabair. Salah satu dosa besar adalah tidak mau belajar ilmu agama. Nyoe neupeugah Nabi. Man dosa laén, na sit geupeugah. Meunyoe tapeugah mandum habéh ju. Nyoe tanyoe tacok bak inti ju, tacok bak uram. Al-jahlu ra'sul khabisa, dasar kejahatan karena kebodohan. Ureuëng nyang bangai sabe-sabe ék geupeubuet dosa. Meunyoe dosa nyan hana geutaubat-taubat, akhirnya gobnyan akan geulawan agama Allah. Meunyoe bit ka geulawan, nyang yo teucara meutuwah murtad. Phon ilée ingkar nikmat, dudoe keu leubuet ingkar iman. Nabi neukheun, "Tarkul ta'allum min kabair," salah satu dosa besar adalah dosa pembiaran dalam kebodohan. han tatem jak beuet. Ureueng inong han geutem jak beuet, ureueng agam han geutem jak beuet. Meunyoe neutanyong meuseu malam nyoe, kiban cara lé donya nyoe tanyoe taduek lam donya nyoe bèk susah lagèe nyoe. Nyoe susah that tanyoe udép nyoe. Udép tanyoe wéh weuek. Pulang na ureueng piya-piya. Hana aman lé até teuh. Beuklam na ureueng hana geuéh. Beuklam na ureueng hana geuéh. Pakon hana geuéh? Beuklam tanggai 26. Uroe Minggu lom, uroe nyan éh ié tanggai 26 uroe Minggu. Na ureueng peugah geuwoe i laôt baroe. Kungieng riyeuk geuh that raya lagèe hi toe aju-aju gampông. Gobnyan mantong trauma geuh han geuéh. Geuseumayang pih tan. Sabab brat that trauma até geungieng ié-ié geuh. Até geujak ié keu, até geujak bak kulah geunak tueng seumayang, meuhayak-hayak ié lam kulah. Meubayang geuh sang tsunami ka ié lam kulah. Trauma geupeugah nyang paih ulèe-ulèe teutôp lam kulah. Ngat gadôh trauma. Peue bangai-bangai droe ndak ngon tuha. Hana éh, pakon ié geuh. Nyoe takot geupeuriwang lom bala lé Allah. Teutangieng nyoe hana meu'oh saoh. Padahai nyoe teungoh musém ujeuen nyoe ka khueng lom. Memang ka hana ineuk toh lé siat. Ka lheueh geutham lé Allah Taala, ka lheueh éh ié rata sagoe, Allah Taala ka lheueh geukheun. Ya sama aqli' ma'uka. Wahai langit, hentikan curahanmu. Artinya, wahai malaikat penjaga langit, wahai malaikat penjaga hujan, wahai Mikail, aku perintahkan padamu, aqli' ma'aka. Hentikan hujan itu. Nyan meukham iteungam. Nyoe haba lagèe nyan na sigoe treuk singoh. Soe tukang kheun meunan? Manusia nyang ipeugah droe Tuhan ateueh akhé donya. Soe? Dajjal. Dajjal teungoh meunan cara ipeugah haba. Geubri keukuatan lé Allah keu jih. Nyan kareuna cobaan bagi ureueng beriman. الله وملائكته يصلون.